Hurian itu hata nuaing pukau tama ulaun nahohom lahomarningot pardalanan si taulun ni Tuhan Yesus sahat tu hama matena lahomakokop hita sian hadusauta jala patupahon hanguluan di hita alani taparade ma rohata jala tapahibul ma mangihuton pardalan ni ulau taun. Marede mahita siap duku ede nomor 80 ayat sada 2 dohot ayat 4. Hite-hite guar ni debata ama dohok guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok guar ni tondi parbadia na tumopa langit dohok tanoon. Amen. Nagabi pangului do Kristus paima mate pula tung mate tarsilang di dia doa kasorok mi ale hamatean di dia pangagoonmu ale banua toru. Haleluya. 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 Martang yang mahita. O Yesus biru-biru ni debata nama morsad dosa nami. Na jongjong lohami di jolo marningotho na targatungi takas do watu si hami habeberni ni natinaon mudi dolok Golgata tuki do hami marningot dosa nami nama korhon hama matemi asi maroham urupi mahami asagabi upani halo jaon muhami. Amen. Hudul mahamu. Tatangihon ma sian hata ni debata natar surat di Rom bidu onom ayat 3 sahatu ayat 5. Naso diboto hamu doon. Sudehi tanasa nang tardidi tu bagasan Kristus Yesus.
tu bagasan hamamate na duhita tardidi. Atong naung tartanom duhita rabdoho iba na marhite-hite padidioni tu bagasan hamamatena. Asa marparange hita di bagasan ngolu na ibaru. Songon Kristus naung hehe sian akan namate hinorhon ni hasangapon ni amana. Ayang gonung nga sakabo na hita do iba na dinarak mati hita rabdo iba nay suang songoni mahita nang taringot tu haheheon ima sahatna amen. Marid de mahita. Ale aka amang uhirhon matutodim ale aka ina parsinuan beu pakilalahon ma ale aka haanggi tunggane parpamatang natugos idama tuhatai ale aka si raja ibot nung ngagatung ibana disilangi bege maaka si maribun nung nga dipanggir Jesus suarana tangihon ma si bijaon nung nga marsuara nagogo iba na madog Eli Eli lama sabahtani alhi debatakku puasa tung tadi konon muau ditadikon nung nga ditadikon jolmai ibana nung nga ditadikon akasisiana dari mata nyari nung nga naing Manila manadikon ibana idahamuma jolmai ninna silatus nasangapi wayaho tadi konon mudoi dohonot tama patut maatong parbudar honok kunatinaw ni tuhaki asa marparkor honi dingoluki halani upaudut nama si majujuku upatuki ma panailiku husor ma natinaw ni Jesusi anggia jupang tuha au anggia dapotan ngoluau sian siaginon ni tuhaki sa hisarto diku siala si taunon nai dang tarbahen so mga dukon hinadangol lau ganup ari di hasianganon molo hupa heba ngoluku do sileapon ni tuhaki amang
Bagaimana? Tardok hira na tuluhata do. Na makakapartinao na nituhata rodi hamamatenay. Songon batu mardalihan na sotar sirang. Patuk ma tapeopi. Makuling maho Tuhan sia silang mi. Mananginangi doha minadangolon. Nahudul pual-puhalon. Natidang pangalilaon ala ni dosai. Iya si tuluhata naginoaron odeng. Akaw ma nagabihata mutiha di sitahonon ni Tuhan Yesus. Gabbata hata hebir doi na madok patar batu na nilapis dohok marmer imahabang sa paruhuman na jinuguhan ni silatus lau madabuuhum tu Yesus si pasada maroham mangihuti-hutu hata saliling di paruhumani imananay suara honon ni gabbataon payutihu masudehata licing-licing doho rehe-rehe nang tijur pena masa di gabbataon via dolorosa hatalati doon na madok dalan si taonon lapang habirniton manang dihata adung didok maon padang harorobur imadalan na binolus di tuhata mamuka dung ape tu takuhuk manang tu si tumalhan ni tuhatai hau pinorsilang na dokdoki tu abara ni raja tai saha tu hapapajalna payutihu mana masa disi asalam paltak holong ni rohani tuhatai idaota Golgata sian hata golgolet di hataon di hata heber manang di dok Gulguta di hata aram madok partakurahan inganan hapa jalan itu hata Yesus disima tuhata paujukon ulaon pakokoponai payuhutihu ma namasa disi anggiat lam gomal turoham hasesaan ni dosa pinatupanai maredema hita Buku Ede nomor 76 Ikon sa ibang na ingudokku ujuna darajali Tuhan binasiwa
Gabbata idama nunga dibuat tuhatai sian porla Getsemane jala dipasahat tu tangan yaka panguhum nunga sahat ibana tu Gabbata ima patar batu paruhuman disilatusi puluk nai rohana majakot tuhatai naung tinali jala tinogu ni situani malim rabdong situani bangsoi marhite torop halak akan amar podang jala marlobut-lobut aha masudohono ni Tuhani hira do pak panamu dohamu hehe marpodang jala marlobut-lobut manakup ahu nunga di pareso si Hanas si Kayapas pedang olo hatinggalan dipatolon do Yesus tu debatasi parngolih pola diribakon ibana paheana ala nirimas na tu Yesusi ditijuri nasida mabuhina nadeba manopok jala nadeba nari mangalicingi si boto surat do natoro pipe di paururu do Yesusi aha upa di roham ale panguhum ngolo degion itu haki patar batum namar lapisi so namar tata supiko paida-ida tu haki natinogu tu jolomi dia maulim molo boleh kau jongjong tu haki di jolom ale latus hona holongan ni pangkat nama biar mida kesar jalan tagi membuat rohani natorobi masa palosom musituani malim dok natorobi lau pangiar suara nabi martu hason naso tuhas tu Yesus naso marpipoti nadeba madok sian nasida si pa balik-balik bangso do Tuhani nadeba nari musia madok nadi orai Yesus do mangalin guguan tu kesar adong musia madok nadi dok Yesus do ibana raja jala si panggutur do ibana marhite pangajarionna dang boy be pahohomomu sude pamangan yaka panuhasi na subalini hali Tuhan buasa mapola palwasomu besilatus nabi suki marsuru tuhaki asa dibuan tuna hinosoman ni rohana himasi Herodes parjahati holan ala dibege hodo latus nasian Galilea Yesusi mangajari hape gabe pitor tarsingo roham tu si Herodes nahino somami natope Romar dalani tu Jerusalem nariburi damar salisi dohamu nasai laon naon Tuhan ima adong Yesusi atelatus asa adong pasuru-suru mu mabuah rohani si Herodesi idama nunga diparekelek-keli si Herodes Tuhani aila situ tu rohana ay nunga tung maceleleng nang idaon na Jesus jala idaon na niatan da si patu paona songon na binegena na sailaw ni gudang-gudang disukutod si Herodes hape na pasobutagas na do alani do ubahen naso dialu si Jesus ibana nanggo sakababa las roham ale Herodes majalo haroro ni Jesus natinali alani aha do Herodes alani ribur ni Jerusalem ido babua ma oh ala naning berengom mudo tada si pautopona ala naung dibege ho baritana idaw mumay
amang dangol nai iko paluo mo mahape Herodes tu haki puas pais pahay pahulu say songo na di pasangap hodo niya tu haki hape na mangaleay na mangarehi doho di paulaho mangaleon abit na uli hape na paururuho doho amang dangol nahi pojot sonabolon suko sonatibo tu haki di baik ko ale Herodes tua hape so tapil tu dia peso laku ahama polah litonon mu abi na argai nabotari tu haki dana mangaliay doho disi inang idama nunga dipajatar si Herodes tu haki rabdoh soldadu nai songor raja bolon mulak tu silatus parsipi tu lilii songoni mahape di bahen hoale Herodes alalok kang hosom nang lilingi tu silatus oh latus wabahe maum na si tong tu haki oh lama pabai koho munati gori si hani seho marsiajar ale latus pasobom masalah naso marpipoti tung barani puluk maroha manogu Jesus ki huhut mangadi cingisa dang digurek koko ale latus pabahenan disaldadui idama dunga didadani nasida suksang duri salah di paula di partupal hon tu Jesus ki baju dap-dapi pe dia litod do tu daging nai dahina gogo ni pangaleayo doi oh latus tay lihoma nungaro opu api parsinoduk bolon mi nunga jono par dihutami idama nunga satu batar paruman mi tunggani borum si Claudia Procula nasay busi saon jala bubuason di labung mi da dihusip podo tuho madok so tung dihahu-aho halak partigori ay matchay susah si tutudo hau naborngin ala ni ibana dalin na do tuho alay bohasa paula sobegi omilatus tarhonado pe di paluhut hoak kasituan ni malim rodi na toropi tarhonado pe ho marapot nunga di dokhon yan nasitongi ay di parhatopot ho doi tola rodi toluhali ho madok dangadong dapot au salah ni halakon diula koko musi madok dangadong parulaw ni halakon na babahin ibana marutang hosa salpui dak sobu do peroham gabi di dokho mamuse ayaha donajat di bahen halakon dang jupangau di bana na tau gabi marutak kosa oh latus dang barani ho majok bakka jogjok kon nasitong matanggak midarupa ho tahutan midabohi pirni rohami palwason akka suara namar surak suraki ida manungaro manosak nosa akan natoropi na tua-tua do akan naposo pe bigi masuaray gari suara ni si tenggar di banua dang pola songoni gogona ronggur nama nyala hape suara nyak kajol madui tangi homa dadi dok nasida bedo parsilakon ma padahal ma pusa ma
Sopu matong roham alilatus mabuat aek mamuri tanganmu. Alana sutar bege hobe surak-surak ni tantoropi. Ailam gada do gaorna. Anggo hurang dope di alilatus aek lamamuri tangami. Bidang dope laut do tau inganan. Diri puhoya sosial namasai binahin yagi ki. Agia pedidoho alilatus lias doau siam mudar ni halakon hamudo nasari disi yang godinatoropi murado alusan nai dadi do nasida do marsapa tatuhami doho tuyanakon nami ma mudar nai humitir doi bamanagam ahama ulani puas siapa mangami latus amang odo HP buah kamu ma ibana parsilak ko kamu ma aidang jupang au salana puluk maroham alilatus pabor hatot tu haki tu silangi nunga dilicingi hoi bana HP licing-licing mangojar jalapataruh tu silangi do di baek koi nang peso jupako salana buasa sodiat tulehon roham sonanggo diang buresoko mamereng soldadu naro manaho pitu haki amang parsoduk nai idama nunga dilicingi tu hakina solo mangalui pamanat matang gurung si mandor pinai nunga tung marlilit-lilit bogas ni sabok-sabok nai licing-licing namar mata holi-holi namar tang gurung-guru kulik-kulingi nunga marsazak dilibaso tu tang gurung ni tu haki idama nunga mabugang be oh manusia nasi ulu balang ari napatut maede hononmu bugang sada tanggurukmu marede mahita so di dahodo tu haki nunga dilasahi tajom-tajom nai suga ni suksang duri i mahapega betu palmu ale tu haku amang dangol nai tolong sanggar namar baru tu i mahapega betu kokmu i penunga disoro tolongi nunga dilasak kontu suksang duri na disimajujung nai dangol nai tahe nunga maniri si jala manetehi songon aek sia jenggarmu dar sia simajujung ni tuaki pare soma nunga maripal-hipal beobu nai ai marbirsahat do tu si mudar nai patut mahape dihodon akan aporsiahi suksang duri ditupalhon pangicahi itu ho jala tolong dilibason tu ulum pasiak ho
idi tauko tuhaku alani haju katokku alani hupuji ho tung maribu halido. Oh latus, oh si tuani malim tumago madiho si baraba si partodosi si bunuh jolma jala si pangguturi i anggotusi songo nadidok hodo muli madamang topok majabum ina didok mutagona si barabas di palua pardosa na sumalini di hasi holiho hape Jesus na somar pipoti ikon soramu jala di juramu ikon lasahamu ikon leamu ikon pasia-sia komu ahatagamon rugim dibahen Jesus ki daholan laba dok pasu-pasu dona rosia tuhaki giahako dinatama ali situan ni malim. Oh Jesus tu dia tagamon mabaur sude mudarmi anggotung tusunge do dang magopo mai nungga samu dar si majujung ni tuhaki mabahenok ku mangapusi tung pinapungu-pungu pesadok sapu tangan ni manusia dang tu beanggo mangapusi rohaku dohok roham nama naboy mangapusi ate-ateku nama natuk makoisi nung ngamar sapu-sapu mudar si manaruk ni tuhaki alani patu do ikon edehonota o ulu nasa mudar. Alai pulut dorham ale soldadu palulu palaluhon tangan monagitali tu salup ni tuhaki manggitik roham ikon pasta bomu do besi mangarudok ni tuhaki naswadong be habidingan di tangan mi pasom butagas hotu tuhaki nasora mangaloi nasongon biru-biru na sehohom maradopon si Gusti ibana. Oh Jesus biru-biru ni debata di parsipal peho say manaon-naon do dang manang nama kuling pamanganmu songon biru-biru doho na tinugo tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si Gusting ibana tukso dibuha hodo pamanganmu dada naso tarbaik konian lau padirihon lobi sian 12 loksa
suru-suruan lau madupang aka pangguturi alai manaon doho. Oh Jesus biru-biru ni debata borhat maho. Oh Jesus nama morsan dosa ni hajol moni wow maho. Pahatut do tutu didok akan porsiai nalau do biru-birui mamorsan aka dosa ni nasa hajol mauni dibengit ni rohana di porsan do sahitai dilehod do dirinai tu tangan di pamuno di tau do naberniti rodina tos hosanai didok naeng porsanuk. Oh wale tondiku patakas mananya ini Tuhani pareso masaluhutna sab mudar do dagingna saihir hodok nai mudar sude di daging nai gabata na solo doho na tijur umben na pabalyomu tijur ni natoropi tu bohi ni tu haki pamanat mak idahamu mak pamangan ni aka soldadui so di boto bi manang tu dia bahenon na tijur nai nanialap dosa nai sian sital bion nai ida mak idahamu mak ngadipahure sialap ikaw nai songon na mabebeati di pabursik komati jurna tu bohi di tu haki bohin na labok malilung bohin na basari sohea marhalik kini alani namuruk saya lemboi HP yang gonuaing nungasap tijur be bohi naminari so jupang harukut nilate dot hosom disi gari tu sisian nai sohea pola salpu hatani gari ada tahe selamot dobuhina rodina lauma muripat nasida ucui ala yang gonuaing anggon wae ngakamakan ngerang nga marlangan be jalan ngasap tijur bohi ala di paputus marham mangin dehon ende nomor 78 ayat 2 o ulu nasab mutar o bohi parsinondang dosa Dolorosa nganiripu motok nama saya oh Jesus dang tinagam ikon marudut be anggo marnida hinadangol nina niaemi HP
bereng mawe ale manisia na disilu barang arion ngadi soro jala ditogu Yesus si songon biru-biru na tinogu tu pamotongan huhut say manetehi mudarnai via dolorosa lapang haberniton padang harorobu nungasap mudar daging itu haki HP pamanat mah buasa tung pasombo-sombo mudop itu haki mamorsan silang nai silang na baga nang pinasabani HP nguang ikon ape may itu takuhu nito haki na somarnaw nibe nunga mahiu di parsipal-sipal suboy be mangguit idaon alay itong uduk be bana manuk silangi bereng mak ida mak nunga borat be iduk ni soldado ni halak rob nunga diajak be hodana na tuiti mangihut donang aka soldaduna malotom-lotom pat na isian las rohana si dabi rap dohot si jata nabi HP adong madiba musay di pudini nama niyo papat tulis panuratan ni sala ni nako na pajenek mamang pajenek mainang jahama dadi baik dodisi Jesus Nazarenus Rex Judairum manang dipapendek inri labatan Yesus Nasian Nazaret Raja ni Yahudi ihut matusi Yesus nama morsan silangi diuduron akan natorop rap dohot sarokonan nari soldadu dang hapalang be surat-surat ni situan ni malimi rap dohot situan natoropi dohot akasi boto surat be ay nunga disuhung be Jesus ki dang adong be alo nasida ni narohana be HP nungabe mulai akahitir si mangarudop ni tuhaki nunga daol-daol si mangidona maniop silangi nunga marjogal si manarupi nunga teluk-teluk be si majojak nai idama ngatukap ibana nunga sosan tuhaki tu jolo diocar silang naborati HP marpalait dope sabok-sabok namar suga tu daging nai au mandok asa hicak ibana dang terbahit cabe dang barnaon be Tuhan dang tarpeida aka ina buru-buru parbarita nasay mangiton Yesus ibe nama say gabi maraburan may lunasida tumatangis mangandungi tuhaki HP ruar bebe panurirangan sian simak kudap ni tuhaki didok matu aka perempuan nasay tumatangisi unang mau tatangisi hamu ale boru Jerusalem dirimu nadot anak komu nama dada dirina disarihon alena toropido narumikop dituhaki anggo ibana di patutoru do jala gabi pangului paimamate polatung mati tarsilang dia madalam ninaruhannya ka soldadui
anggiat sahat silangi. Ai ikon do sahat silangi tu Golgata. Tungtuani madisiho oleh si Simon halak dagang pangarato nasian kirene. Gabe ibana madipaksahon soldadui lau mabuan silang ni Jesusi. Idaun songon nasi maroham di Yesus ki. Ale soldadu HP gak ada nama rasini roha ho HP alaya satung ikon sahat do di dok roham Yesus itu partak kurahani asa tumimu parsilakonommu idama kamang akainang nangit tuat mana sida sian duluk sion nakok mamuse tudolo partakuragani nungamandok sahat nuay idama ma si rondo sude akan natoropi asa tukaru di dana sida be di pajalhon tuhaki Golgata nunga di pajongjong silang ni Tuhan Golgata Gulguta lapatan na partakurahan agampe adong dua nari natar silang miaka parjahat di dolok Golgataon dang adong pola lau rohani halak main odur tusi ai pangalahon nong somal dosi songoni alayang gotu silang ni tuhatai silang nasoya masa dopei halongangan bolon doi anak di debata tersilang oh Golgata buasa magabe partakurahakko ia tungsian rupampe tarida donian mada betul pang tu gabbo mardomu rupa tu pangalaho de mardomu do rupam tu pangalahom gariada tahitar dokndo madabu gorga tu gabbo mardomu do goar tu pangalaho goarmu pe Golgata partakurahan aha matagamon umbanna songoni goarmu adong namandok hororin na namana bunihon takurat ni si Adam na parjolui hape las hodo musen nang manabudihon nang takurak si Adam na paduahoni pudut roham nang manabunihon takurak ni tuhaki buasa ma pasombomu soldadui marhobas membuat toko nadot labang nanagajangi amang idama ditinggal hodope tarhonadope nadeba membuat tua anggur namar saurpugu amang nda nagabe songon ubat si pamati pakilalaon may asa tung unang dia itu haki di rohana si dadabir niti alay diri puho mate jalon nitu haki anggur si palet cemni dan dibereko ditulak do silen-len mi ay dung didai dang di jalo ibana jaladang ngolo ibana manginungi ale manisia di siulu balangari tuntua anggur namar sorpogu mahape silehonommu tu Yesus nama morsan dosami anggo au ikon hulului manian aek sorbajati
lao pas sobu uas ni tuhaki nuaing palalumu matanganmu na girgir manak ko kiali soldadu aisa dia uroa di garar ko aisa dia uroa di jalaho pamanok kun labang ni buasa mau pasombomu siman jojak naringgas mangalaka lau marjami tainwa yang ditabat aman idamah nunga dibuat labang naga jami tuk sohitir do tangan miale soldadu maniup labang nasongo di gajang nunga dipajonok hotu tangan itu haki idama nunga diatuk tangan naido doh toko nai tu silangi oh Yesus si mengidom nasai mamasu-masui ikon labangon mai amang ngamar lajak mudar sian si mangidonai maniris dohot sian si majojak nai dangol nai bernit nai porsuk nai dang nahola nacik bei ale nungatung mangotaki jala mangarut tammi nuaing alani tama mata kuhon di bagasan rohatai dina ta edehon ende nomor 81 ayat 5 ahama edehono lam tunako nama taniari idama nunga pukul sia manugutna nunga jongjong besilang ni tuhaki nunga gattung Yesus anak ni debata di hau pinar silang sukut tulangit sodais betutano nunga di tonga-tonga ibana saud maibanan waing gabisi padomu jolma nadirura partangisanon dohot debata amatta parholong nadi surgo hasonangane HP ihut dope muse dua nari parjahat tarsilang maka ngeliangisa idama ida hamuma marhite si malolong ni partod demu pakilalau kamuma ribur niya kapainoduri akasituani malim dot si boto surat situan natoropi rap mangupir-upir hon ulu nabi uhud mandok akahata nabi lau paururuhon Yesus ai didok nasi dadok peho nama ngaluasi bagas juri jalan apa jong cokosa di bagasan tuluari palua madirin bijur maho
sian hau na pinarsilangi nang dunggaung tu haki ale situani malim dang sob budope roham buasa say babam budope buasa say pambebe atau budope uhut medok padua madirin molo na tutudo hanak ni debata mijur maho sian hau parsilangi aka soldadu ipe dot do paururun di bana dibuat do abit ni Tuhani dibagi-bagi mak di dalam dope todung tu sape-sape nai opat do soldadu gabe di paropat nasida ma abit ni Yesus alai tading ma sape-sape na kitu na do guarna todung ma dibahen lahu bagi-bagi dadalani malom martodung ale soldadu dadalani paretani iduki alai tung napasautton lomoni rohani debata doi ayat tersurat do dibagi do abitna todung do dibahen taringot tu sape-sape neng gari dongan na targatungi tahe parjahat na sumalimi dohot musi edo mangaliai bana asa tungsange sude horong manipalhon icak tu ibana alai sakka babahata pe dang dibuha pamanganna di paulaso di begedo na toropi toktong do hata horong ruar sian pamanganna tuani madisiho wali parjahat na sadanari ay mubado roham sialani silang ni tuhaki tuani matoko mamicang dongan ni parjahati tabu do hatami namandok dang dia biari hode bata atik perap konauhum kita oh Jesus ingo tahu dung sahat ho tu harazon niya nang goroha mandok da mangotahi ma bugang nai HP anggo Tuhani labuk do marsuara sian silangi ido halwaku atau paputus maroham mangi dehon ede umur 26 ayat 5 silang nabadie silang nabadie atong bigi hamuma nunga makuling Jesus sian silangi akau do hatana sian silangi aliamang marpamuati maruham mida nasida aidang diboto nasida nabi naen nasidai dang dawo di batasian ibana songon pakatian ni napadu-paduk buhi do suara ni Jesus dina didok ma aliamang marpamuati maruham dan haruar sian mata mual holong ni rohadui ise manatuk mandok songoni halak nama ngalasaki ibana nama persilakon ibana
di hodope jala di paramoton. Au tahu songoni Tuhan nunga dohonokku ale amang sai luluhon mabadahokon tunasida. Ale amang sai badahon mabadakon tunasida. Ape anggotung ho gok holong do. Ha holongan nabadia sian Yesusi sai songgopi sai bongoti roha dohoton diki aidang diboto nasida nabi nain nasida habini anna so diboto situani malimi alena di paula so diboto bedo aliagan pesongoni dang namarna motok holong ni rohani Tuhan Yesus. Ai bidang petau bidang doholong nai bagas pelaut bagas doholong nai timbo pelangit tumibodo holong na situ tuduh hatakon tuho sadarion doho rap do tau di paradiso tu perjahat nadi siamun nai dunian hataun alai tuho doho tuau doi yang gonwaing asarap mahita salut na lau manjakon pandohani dahata si pangalabu hiton ti doi au da tuau donok kuma si diang pangulunan mai lapatan na pangalapon ho saluja sia dia matagamon boy puas hata si songoni holan sian mata mual halwani doi dangolo mat cohot mual halwani mabaurhon pasu-pasu tu napaubahon rohana agan pe di tanoon terbege suara na alayang go isina nunga di paradeso idom bena didok sadarion dohorap do tau di paradeso alayala di paubahoroham nunga tubuh haum di paradeso di debata sonang naiho patut mai dehono munian sonang di lambung Yesus sonang narotusi unang beho mabiar lau mandapotoni tong di jauhan Yesus sayro mahutuau tadikon haholom jala haposya di mainang anak mi di ma inang mi dang dipalik kang inana si Maria ya tong tapuk pusu-pusuna naung gatung di silangi di pamanat Yesus doi di dogma di ma inang anak mi dawa jamita parsauran naroking doi asamar partalian hasadaun ganup na porsia di ibana ni rahut ni silangi nungaman daw jongjong akana mananda Jesusi songni musenang aka perempuan na mangiuton ibana sian Galilea beha matahe dati tiala roha ai gare si Petrus pe pola do di paburahud dirina babuana so ditanda Jesusi masih hison api sian gurung-gurung nado ninna rohanabi alayang go si Maria inanai rap dot paribanna dohot si Maria ni si Kleopas dot si Maria Magdalena jongjong di lambung Yesus na disilangi dang tarpa bereng-bereng Yesus be ina pangitubunai songoni musenang inana si Maria dang tarpa ida-ida sabe anak sinuan beunai
Disilibason soldadui lasak-lasak na itu Yesus disisongon na ditutup pengulos na tu si majujung na unang dipaida-ida pangalasak ni soldadui holan dipajonok soldadui tu Yesus anak nai nunga tarotok na mandok malubuk-lubuk tarotok na mandok matagamon nanaing bayanon na dopon maruham ale inang aud adong anakmu nasongon saga ni panabian laone tu toru ni situ mandok daikon mahiu doho paidaidahon dang tarurupi si Maria bi holan ilu nama tiparo pola hira nama yang parilunai mamerengi ma Yesus gabe marsuara mandok di mainang anak mi pos maruham pir matodip mau asal di jolon dilehod donian si inumon alay dang di jalo HP nuaing nunga dipangido dasaw dosongon natar surat di padan narobi taringot tu ibana dinane ni dok ni parpasal meni merus dogogokus songon ngar-ngar jalalot do dilaku di langit-langit ni pamangaku jala tu orbuk ni hamatian di papudut poau Yesus mual hanguluan ni boru Samaria nuaing gabi mahuas songon na dipurum dihilala mamil tak mata nyari mangot tahi mabugangi lam sidung mudar namar durusan sian bugangi mudar ma dihilala songon na sukut nama dihilala sialap ikaw na ala ni mohop na kabe di johon Yesus mau asaw asa saud do sobu wasu ia mawas peho Yesus dang pola do dohon au museman johon di ujung nilakaku mau asaw tutu godang do nahuwa con di portibion portibi namangilason alain waing gabi sobu masudeni alanong di porsan Yesus disilang nai uhud mandok mau asaw Eli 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 lama sabatani ale debataku buasa tung tadi kono muau nunga songon halak-halak natar punjung songon tadiang nasoha puluhan Yesus disilangi dibereng humaliang holanibana namana pujung dihawi tu dia oleh kasih sian narabot ibana naselaoni nunga tu dia oleh Petrus dari dokodo naso tupa tadi konomu ibana nunga tu dia oleh Lazarus nunga tu dia oleh kana bosur siala roti sautik nasian Yesusi tu dia oleh manusia tidak matu gicang songon na dipatait di bata buhina bunyi mangangguk badar maibana angguk badar benabadian namandok Eli Eli lama sabatani debataku puasa tadi kono muau dada nama murai
Dada naman dele manang mamulasi Jesus diangguk naon. Aleha satun paltak do tahilala bagas ni pakolong ni debata di pakokop nai di ita. Ai songonima bernit ni si tahun ini. Ala ni dosata. Ala ni akadut-dut maho aleton diku akahitir maho umbege angguk badar nabadiai ai hoyat donatama mengangguk koni ala ni hajatobmu HP nunga dijoloani anak ni jolmai mengangguk kocak. Aliamang tu bagas tanganmu ma pasahat tondiku. Yesus naburju maramai. Yesus anak si panglui dangdung makalupahon amanana di surgoi. Sian mulani ulaun nasahar rodi ujung ningoluna saitong dongoluna marpadapotan tu amanai. Nuaingpe dang tu hamatian diodot tontod dina dang lupa ibana pasahat ton arta nau margai tu amana di pagonggop ondo tu amana di surgoi ton dinai di dogma aliamam tu bagasan tanganmu mahu pasahat ton diku oh hamuna huria nihala Kristen nabadia nunga dijolonin anak ni debata suaram manjohon asa di ngoto pagonggop pun ngolum dotodim tu tangan ni amana di surgui sitong do molot tapar hatopotoni marhite ende niakana porsiei ende 383 ayat sada. Nunga marujung aduna marujung nunga marujung akau lawan dot para lawan nai nunga marujung nang silang nai nunga marujung si tahun nai andorang sodipat duduk dope si majujung nai nunga mulai madele mata niari sian namar sinondang gabi makolom masandok tanoon dang tarpaida-ida mata niari betu haki nasai gatungi song namaila mata niari marnida bohi nasai marsinodang nasai laon disonggak sinodang nia sini rohani Yesus ido sinondang mata niari ujungna gabi dipahohom mata niari ima dirina molo adong sia kamu wale manusia parhapis taran na di portubian mandok gerhana mata niari doi uji maparesion betu tikina manang na cocok doi jepek do alus tusi mandok dak molo adong bepesian hoale portibin na mangilas mandok timus ni dolok marabi nama pultak doi
tangihon ma pandok parpande bisup namandok dan atau ngahadui makolon mata niari gabi makolon masandok tanoon gabi songon na alang sotari dan nama tuhatai disilangi ale mata niari wasa somakidop beho tagamon naung ditetap hodo naso makidop besi malolong mitu haki nunama mirong humaliang disima di pagogo dipangiar Yesus suara namandok namarujung jadi tasma hosana pauduk kamu marohamu paputus maroham sian portibio hidama Jesus nagatungi alani dosai say dokma ali Tuhan dohot mau buri marhite mudarni anggup kon dosam ingat asini rohani Tuhan Yesus tadi mak Noas tu Jesus ku tu nadau ai malungun dorohaku pada botun di mataku asa di lambungnya asa di lambungnya Yesus ki sundari si torusi omuni o andingan rotikiku asabon matondiku lau marida bawini lau marida bawini Sunami tudiki monosat otusi O Jehovah di mataku dan duduan di rohaku Lasti rohainisi Lasti rohainisi Noeng idama marhite matani partodion Yesus nagatung disalipi disilangi adong noeng dijolom mamang dijolom ini topoti masudi dosa saidok madohot mau ale amang dihasesani dosa na pinatupan
pasahat spina di rohami itu ibana. Sesa dosa kuali Tuhan. Songoni nang akadongak. Idama Yesus nagatungi di jolong donoain. Amin. Hudul mam. Nunga tos hosani Yesus i. Nunga marujung bedi baik kuali Tuhan. Alai dama. Nunga laos godang naung jumulo borhat mangi toko sian bagas nyala Kristen di Portibion. Sias ruas ni hurion penunga torop nalau mandapot toko. Beha nunga rapoho ali haholongan dohot Yesus mi naung jumulo porhat siako adola baku sian hama matemi ali Yesusku hama upakku sian padang haroro burmi ali Tuhaku. Ingot ari hama matem ninna akana porsia na perjului. Pasolot mahamamate mamang inang tu hamamate ni Yesusi. Ia hamamatem ali Yesus gabi hamamate ni hamate kudoi hape. Ia hamamatem ali Yesus gabi pitu hamasuko kudoi tu surgo hasonangani. Ai marhitido di paradeho inganan nasonangi. Anggolet nan ni soldadui nama jaga pamajalin gabe dipuji do debatan ninna tutu do halakon nati roha jadi sudena toropi marluhut mainondur marsi topuk ador nabedo marnida nama saya laus mulak mak aliaka amang parsinwa tunas inang parsinwa bul ale akasia dosan tagan somulak hitan non sian parpunguan na hohomon jong mahita ditoruni siulang ni tuhatai maruji tadokma di lambung mi o Yesus ki tung mardame rohai mapurus holso ki lam tutiurna rohati lam ganda las nanggobuki dung hohu tanda Yesus ki tama makon las ni roha hita di hama mate ni Yesuson ai diukap do tu hita dalam tuha heheon sian hamate ta dot sian hinambur ni naung jumolo modingi sian hita pe nuaeng pe patut mahita manopuk adorat tabe laus tai deon ma ende pitu puluh aluet tolu pangaradion tu parpadanan nabadia Hurianaung hinaholongan jalatinobus ni tuhata nuaing sahak mahita tu ulaun parpadan nabadia
alanilas maruhata jala taparade maruhata di bagasan hapor siaw holong majakon ulaun nabadiaon. Marede mahita sian buku Eden nomor 152 ayat sada. Yesus memursan dosa di perdibian, pengeluh kami. Yesus memursan dosa di perdibian, pengeluh kami. Yesus memursan dosa di perdibian, sai pasona kami. Amin, amin, amin. Damini debata na sumurung sian salut roha ima mangaramuti ate-ate muna doho roha muna marhite-hite Kristus Yesus martangiang mahita. Ali Tuhan debata parasi roha na sumurung amanami na dibanua gijang asi roham topok mahami na pungu dison aduraku panga kami anon parpadan na badiai leho matod di parbadia tuganup hami asa ditubuhon hapor siyan na mangulu di hami asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makpokop hami targogoy mahami macuadaho diri nami asa tarito kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului say taiti rohanami asala malungu kami tubanua gijang asa say masihol hami pai mai maon harolo ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akala pinarhamaul ni debata ita sakap nuaing mangaton parpadan na badiai di bahay ni tatibang majumulo manang natao hita marulaw na badia asa unang honauhu manang isesyak kitaon ay holan na uduk roha jala na manosoli rohana ala ni pabahenan na nasoture jala na manopoti dosana jala na porsia dihasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan na badiay alaya ka na dohot marulaon na badia unang bedioloy sibolis unang bedidakdati mardosa tung padaw hamu marohamu nasyani tung gotapok kamu mahosom doho lati ni roha alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate jala mulak mangolu humokop hamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay di bahay ni tatakasi majolo rohatabi jala alusi hamu ma suku-suku non jong-jong ma hamu di parhatutu roham do halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata molo di parhatutu roham do ma olo namarsak do roham ala dosami jala dipangi do roham nang malua honwaeng siad dosam molo songoni roham do ma olo di parhatutu roham do naong ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana naong mate do mula manguluh mokopho mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham
Dokma olo. Olo doho manggota ponsian roham lati ni roha do hosom ni roha. Akut ni i. Olo doho mardinggan do thala na mangalasai ho. Jalana olo doho manesa dosa ni dongamu. Songon na pinangido ni roham sesau ni debata sude dosam. Molo songon ni roham dokma olo. Atong tapau dukbe marohata jala tatopoti masude dosata. Ihuto kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ajojo tulau si hami patikmu. Tamadoho na uhumu hami nuaing dosogot. Molo balsonon mutuhami hobar tu pabahenan nami i. Alay ala ni godang ni asi doholong ni roham. Doho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung dilehomu humokop hami. Ala ni i ubahen na hum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jalale hotol di parbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasadu sadok mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tano odo pehami. Amin. Atong hamu namanopo ti dosa muna. Jala na masihol di asi ni roha ni debata. Say sahak matuhamu. Nahi na porsian muna. Mga saon hata ni Tuhan Yesus dohodok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosamuna. Marhite-hite guar debata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia ma guarmu. Say Roma harajaonmu. Say sao maloma ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion haguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa lidongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodon na puna harajaon. Dohot hagugoon, rodi hasangapon, saliling nililingna. Amen. Hudul mahamu maredde mahita. Buku Ede 150 sada. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosagu-sagu borngini uju tarjehi ibana. Didok mamauliate dungi diponggoli mai diparlehon matuak kasisian na huhu madidok. Jalo hamu majala pangama dagiku doi na nilehon tu hamatean humokop hamu bahe kamu masongoni bahen parningotan muna diau jala dungsun nasi damangan
dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida, jalo hamu ma sude hamu manginum siani, ia panginumanon pada na ibaru maon marhite-hite mudarhu, nani usehon humokop hamu, bahen hasesaan ni dosa, say bahek kamu masongoni, bahen parlingotan muna diau. Atong romahamu nung ngarade sasude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Nanaing majala ulaun nabadia jongjong ma dinganat tabi. Didok tuhata Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma, jala pangan ma, dagi kudoi nanilehon tuhamatian humokop hamu bahen hasesaan di dosamu, imana mangaramuti, jala napahoton rohamu nama kaporsia ibana, asa dihamu hanggoluan, nasaleling nilelengna. Amin. Didok tuhata Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majala inuma, mudar hudoi nani usehon tuhamatian humokop hamu, bahen hasesaan ni dosa muna, imana mangaramoti, jala napahoton rohamuna, maka porsia ibana, asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasa dami. Jalo hamuma jala pangan dagi kudoi nanilehon tuhamateon humokop hamu imana mangaramot jalana pahoton rohamu marha porseaon tu iban asa dihamu hawuluan nasurasu didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma dagi kudui nadi leon tuhamatean humokop hamu mana mangaramoti jalan apa hoton rohamu marha porseaon di ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala inup pamuma sude hamu manginum siani mudar hudui nadi usehon bahen hasesani dosamu imana mangaramut jalan apa hoton rohamu marha porseaon tu iban asa dihamu hanguluan nasora didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu sude hamu manginum siani mudar hudui naung diusehon bahen hasesaan ni dosamu
ima na mga ramoti, jalan apa hoton rohamu, marhapor seaon tu ibana, asa dihamu, hanguluan nasa liling-nililing na. Amen. Mardami mahamumulak. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan di batale tondiku. Jalan asa rohaku di bagasan mamuji kuarna nabadie. Puji ma Tuhan di bata ali tondiku. Jalau nang tukalu pahon dengan di basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluan hosam sian hamaguan. Jala dilehon tuho dengan basa dot asini roha. Para si roha jala par dengan basa dot Tuhan di bata. Labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahen tu hita na hobbar tu dusata. Jala dang dibalot tu hita na hobbar tu hajatotta. Songona sinirohani ama tu anak konna doa sinirohani Tuhan di bata. Dia kana makabiari ibana. Nunga takas di patuduhon di bata holong ni rohanai tu hita. Dinamati Kristus mokop hita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing senri masna dungga biparpiktor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni sai pujian ni pamangaku dot rohaku dot nasa pabahenaku dot Tuhan debata olat nion rodi saliling nililing na. Amen. Mardame mahomulak jalo maha pasu-pasu sian debata mata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon madamena. Tu tondi munabi. Amen. Tagan semula beta marpar saurat dame ma taduk ma tuna di labugta horas hudul mahamu Huriana ni asian ni Tuhan Yesus. Nunga tapakilahon dalan si taonon Via Dolorosa, padang harorobo. Natinaon ni Tuhan Yesus. Lau patupa hasesan di dosai. Pakilalahon may damang, pakilalahon may dainan. Jalasay dokma ali Tuhan sesa dosaku nagudag. Tihamu na terhubung dot kami marhite-hite ibadah live streaming. Ditongani bagas nang ditonga-tongani bagas juron. Kami parhubas ni huriat taha KBP Kebayoran Baru. Pardita, parhalado,
rap dohot panitia Paskah, rap dohot sude akap parhobas so partohonon, pasahaton tabi dot horas-horas dihamu, jupa madame di tongan di bagasta nang di humaliang tabi, sahat matabi nami jakok kamu ma marsi parsawara dame mahita, rap mandok mahita horas tolu halik, horas matutu, bulak mahita di bagasan dame.